Ka kipah uve Pakai, ka lenna vannoi leiset hi boina jat chom chom ahung lhungin, hiche leiset hi mangthah ding ahin ati bangin, amanthah ding phat ahung nai tan, thil kidang tamtah ahung pot tan, tahsan chaten kahet ding ho kahet lou jeh uva kichatna kanei u tamtah um tan, Bible, Pathen lekhabu thenga kona kamu hoa kona hi kakikhoukhah uva, dettah a tahsanna a kadin theina diuva, nathua jungthuh tah a kakho theina diuva, nangman rapture jouva kum 7 suhgentheina phat sunga thil hung lhung dingte ho hi kicheh tah a hung lhung vah ding ahitai ti kamudoh theina diuvin, kabonchauvin Lhagao Thenga neihoupi dingin, eihuhhingpu Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Kipa umin, Pathen vangbohna ichangun. Ichennau vannoi leiset hi aphatapon, YouTube le video le mun chom choma konin thu tamtah ijauvin, Pathen lekhabu theng Bible velouva, hitobang thu ijah jeh uva lungling lauva, boitah hinkho mang tamtah ium tah jeh uvin, nang le keiin ahung lhung ding thilte ho Jesun ana seidoh a kona hi athah a Bible a iga vetkhom kit diu hi Pathen in eideisah ahi. Danbu nina bung 29, chang 29 na a, thil akiselgu chengse chu Pakai i Pathen uva bou ahin, phondohsa thil ho vang hi, hiche danthua kisei thu ho hi aboncha eihon iboldoh theina diuva, atonsot geiya eiho le ichateuva ding bou ahitai. Pathen in thu ibonchauva dingin phatthei eiboh peh hen lang. Semtilbu bung 1 na pat a Thuphon bung 22 chan ahin, Pathen in leiset mihem ho, nang le kei in ihet ding uva pha asah jouse, hiche Bible Pathen lekhabu thenga hi phondoh a um ahitai. Hallelujah. Tunia Bible a umlou, Pathen in nang le kei het dinga pha asah lou ho chu kisun lou ahi ti jong hi lunggel inei masa u angai ahi. Isai 46 chang 10 na a, thilsem kipatna pat akichaina geiya phongdoh a, gollui laiya pat thil ahung lhung lou lai ho geiya phongdoh a, keima thumop chu ding jing ding chule keiman kaseisa ahitan, hiche chu kaboldoh tei ding ahi. Thilsem kipatna patna achaina chana dinga Pathen in themgao 40 ho manga Bible a aphondoh chu kaboldoh tei ding ahi. Aseisa ahitah jeh a, asuhbulhit tei ding ahi ti hi Bible a ina muvin, Pathen thangvah in um hen lang. Hichun Pathen thilsem tamtah Bible a ina musau hijongle, igel thah dinguva deium chu tonsot a pat a tonsot kikah a hi van le leiset hung um a, hiche phat bi hi mihemte khang hi Pathen in ahung gon ahi. Hichun mi masapen Adam a pat in Abraham chan geiya se le pha hetna phat ana hin. Noah phat laiya setna hatah ahung pun a, ase le apha hetna ho Adam a pat a ahin man khel peh uva, adihlouva ahin man tah jeh uvin, Pathen in leiset chu twiya ana suhmang a, asuhmang jouva mihemte chu Noah le a insung mi a pat a abana khangthah ahin sem kit a. Hichea kona jong mi tamtah in van Pathen donlouva hinkho aman phat in, Pathen in ama hettohsah dingin Abram ana kouvin, ahung che, ahung che in namlhen Israel nam ahung pengdoh in, Pakai Jesu Christa leiset a michonsete huhhing dinga ahung chan a chu Israel te a dinga lhenchom dan phat tia ana kihe ahi. Jesu ahung a pat a, thina a pat a thoukit a ahung kit kah hi Gentile te phat, chidang jatdang phat, lungsetna khang, houbung khang tia ina het u hi. Jesu ahung a pat a aniveina vanlaijol a ahung a, tahsan chate ho thina a kona thoudoh kit a, hing le dam a um ho kikhel a, lahtou a i um. Hiche rapture jou jou le kum sagi suhgentheina leiset a hung um intin, Daniel hapta 69, Jesu ahung ma a manchai a um a, Jesu ahung jeh a, a hapta 70 na kimang theilou pa chu rapture jou jou le Daniel hapta 70 na kum sagi Pathen in Israel te a dinga phat bi atep bahkhai chu um nalai ahi. Hichun rapture ahung lhun na ding anai tah toh, rapture jouva kum sagi phat hahsa, suhgentheina phat ahi. Ipi hung lhung ding ham ti ho, Bible a kicheh tah a um te ho hi tunia tahsan chate ihet chet lou jeh uva rapture nunga hung lhung ding ho chan geiya tahsan chate kicha tah a hinkho iman theina aum tah jeh in themkhat Bible ivet kit u hi akhoh ahi. Hiche kum sagi suhgentheina phat sunga rapture jouva um hi, vanlaijol a kelngoi nou jineina um intin, tohman sanna um intin, hiche kum sagi akichai phat le Jesu Christa le tahsan chate ho chu Jerusalem a kum sang lenggam a hung khom a, kum sang Jesun lengvai apoh ding ahi. Hichun kum sagi suhgentheina phat na thil hung ding ho, tunia eiho tahsan chate ho itahsan dungjui uva, hiche kum sagi suhgentheina phat na hi chamna lhem um ding, kivaihomna khat, one world government ti ding, tulai a one world order ti a mi tamtah in aseidoh ho hi rapture jou a um ding ahi. Melchihna 666 number jong hung kihom ding, Sahem number iti pau chu. Gal nukhah pen ti chu nuclear gal hung um ding ahi. Hiche hi phatah a ihet u angai in tahsan chate hon. Ijeh inem, Thuphon bung 13 chang 4 a pat in. Chule Sahem chu athuneina apeh jeh chun mihon dragon chu ahouvun. Hiche Sahem tobang koiham, koiham ama toh kisat thei dinga atiuvin ahi. Chule hamhoi thona le Pathen taitomna a thuseina kam apeuvin, chule lha 42 geiya thilbol dingin thahat thuneina apetauvin ahi. Chule ama chun aneo alen, ahao avai, chamlen le soh, hicheng jouse chu akhut jet lam uva ahim, achal uva ahim a melchihna chu aban neisah ahi. Chule chuche sahem melchihna amin chu ahilouleh amin mohol neilou chun choh thei talou, joh thei talou ahi. Hiche hin hetna chihna akilange. Lungthim theman hiche sahem mohol chu simhen. Ajeh chu hichu mihem number ahi. Chule hiche number chu 666 ahi. Kum 1900 ana che tah a ngailut John in Patmos twikol a Pathen a kona kilahna ana mu a, number 666 hung lhung ding ahi ati chu naicha khat a um ahitai. Hiche sahang, sahem melchihna chu ipi ham? Ama hi leiset a thuneina, thaneina pe ding ahin. Hiche chu lha 42 ati a. Kum khat a lha 12 aum le, lha 42 chu kum thum le akeh ahi. Hijeh chun tulai in thil tamtah ichennau vannoi leiset a chihna, hetna, themna tamtah ahung potdoh tah jeh in mi tamtah boina inei tauvin. Sahem number melchihna ho hung pot ding ho asei jing lai un tunia lunga igel diu chu sumlhem adihlou jali not tamtah apot in, computer a konin atahtah banga alhem le atah hekhen jeng theilou dinga ana boldoh tah jeh uvin, vannoi leiset a sumlhem suhmang thei ding hattah a tohgon ahin nei uva ahile, ATM card ahung ngaicha tan. Tia chu bank a sum dih kilahdoh ding, bank a sum pelut ding, adih kilahdoh ding ti pa ahung hitah jeh in, tun jong ATM card tamtah igamsunga ana um tan. Hiche hi Axis Bank a ATM card kanei pa chu SBI a ATM a sum kaga lahdoh jongle, sum hijat hi hichea chun kaladoh in tia bank a gache a, eisuh dihsah un gati angai tapoi. Ijeh inem itile, tua laptop computer hi ahin semdoh uva pat a, a secret code number ding hatah a ahol ule, 777 achelha thei pon, 888 achelha thei pon, 999, 555, 444, 333, 222, 111, 000. Man theilou ve. Kidang tah 666 ati uva le, hiche code hi ahung kitoh tan. Tua hatah a ichoi u laptop, computer, secret code number jong hi 666, 666 ahitai. Hichea kona hi bank jousea computer ahung umin, internet ahung umin, chuho jouse hung kimat a chu ATM card ahung bol uvin, tuhin ATM card atamjon bank account nei jousen ichoi u ahitai. Hiche hi vannoi leiset hi Antichrist in aman tha ahung nei phat le, abona thanei khum na dinga hung potdohna lampi ahung hitan. Tulai in jong chips hatah in ahung kisei kit in, mobile phone a memory card neocha a la tamtah, lim tamtah, lim chat thei tamtah ho iga koi thei nau ho khu. Chutobanga chips in boldoh a, hiche chips chu manga tahsa ga kaplutna, sakhao a, sumbom poh a, genthei tah a, isumbom tah a poh a, chevel a, i card ho ladoh a, hitobang i card neite ho manchah a hi thil kiha seitan. Ajeh chu World Bank code number jong 666 ahin, Austria National Bank a jong 666 ana koi un, Korea gam pencil kisem jouse a jong number 666 akoi kit uvin ahile, tua hi advertise hung kibol a, mi hetthei dinga Bible a ngailut John in kum 1900 ana che ta ana sei chu tua hi hung lhung tou peh ahitai. Ahin hiche ho jouse hi ipi ham? 666 ahi naipon, hung lhung ding ahi ti pa alhangsam a hung. Adih ahi nai ti igeldoh theina diuva hung pot ahi. Phat chomkhat lai in jong hitobanga thil ahung tamtah ahung lhun lai in, vannoi leiset a thil tamtah aumin, ahile chulai tah chun Aadhaar card ahung kisem tan. Hiche Aadhaar card ho jong hi mi tamtah te chun 666 hung potna ding bangin ana gel uvin, ana kikap ngam lou jong um u ahi. Hiche ho hi leiset gam chom chom in number ana nei un. America, USA ten ipi ham anei u iti ahile, Social Security Number. Agam mi jousen card ho a, bank account ho a, hiche chu ana man diuva mi jousen anei u. China ten jong identity card number atiuva, amavang hi digit 16 aphan. Belgium te a hi National Register Number atiuva, digit gup bou abol kit un. England te a hi National Insurance Number. Hong Kong ten jong Hong Kong Identity Card ati kit un. Japan ten My Number since 2016 atiuva, digit 12. South Korea te hi Resident Registration Number, RRN. Amavang digit 13. Tua Bible hung potdohna Israel te hin Mispar Jehud atiuva, gam mi jouse apeu, amavang hi digit ko bou ahi. Pakistan ten National Identity Card atiuva, digit 13. India ten Aadhaar, ti chu kolpao a Aadhaar. Ipi jeh a Aadhaar atiu ham tile, India kho le mi hina, India gam a chengte galmong tah a chen theina diuva Aadhaar card hi India miten akilah diu tia ahin bol u ahi. India mi lou ho Aadhaar card kikap thei lou. Kolgam, Burma gam a patna Manipur gam a mi tamtah hung jamlut ding ahi jeh a, phat chomkhat eiho gam a jong Aadhaar card kilah ding government in aphal lou ahi. America te Aadhaar card kikap got le pelou diu ahi. China te kikap go jongleu, India ten apeh lou. India mite bou kila ahi. Ahin, mi phabep khat in iga kila a, imit chang keu a, imit an kap tahtah u kichat ahi. Ajeh chu ipi jeh a imit lai an kap u ham itile, imit sunga mit laivom kiti hi unique. Midang toh kibah louna, mi toh hetkhen theina, akibang khatcha umlou ahi jeh a, chuchu akap u ahi. Ikhutpi muh jong mi a toh kibang lou, imit laivom jong. Hiche teni hi mihem khat, midang sopi ucha hijongle, hetkhen theina, ijat chomna, i unique nau chu mit laivom toh khutpi muh ahi. Tia chu hoilai muna iham tin, toset toh in thina toh jongleng, imit laivom toh ikhutpi muh a, i Aadhaar card na kona chu i in ilou a phatah a ikilhut thei ding. Tulai deh deh a, haosa ho jong anop nop bol thei talou a, job card ho, ahiloule thil tamtah ho jong hi, i account a hung lut lou ho jong hi ivet na hile, tahsan chate dinga aphatna pha. Tua jong ahung che tou peh ahile, Aadhaar card phatah a hung che hoi ahile, mithi vote um thei lou ding. Election phat jongle, aneipa bou an kikheh theina ding lampi hung um ahi. Hijeh chun tuni hin, chua hi kichat ding ahipoi. Chubana tu ningkum a pat in hatah in lockdown jeh in ina boi uvin. Ijeh inem, Corona hi 2019 Olha December a chu Wuhan, China khopi a hung potdoh in, tia chu COVID-19 ana kitin. Tuchan in vannoi leiset tamtah i boinau ahin. Hitobang ahung hing jing lai in jong, hatah in India jong antong khatan, i lennau gam Manipur lam chan gei in boina ina toh tauvin. Chuho jouse chu, hijeh chun namutom uvin eitiuva, hichu i potdoh seh le mutom ding ahi, mi la hu kilhakhum lou ding, kikaison thei ding ahi ti ho hi ahung pot tan, hatah in bol uvin. Chujong chu achamkim jou pon, kikhop khomna ho jouse jong ahin khah tauvin. Tunin i lunggel ding uva kadei mama ahi. Ahile hitobanga i chetou jing lai u hin, bitna tahtah um thei deh lou. Ajeh chu leiset a hitobang corona natna hi alou, adamdoi ding hi adihtah mudoh nailouvin, kivenna ding bou ana geldoh uvin. Chea chu kingailutna jeh a, chibai kibol a, kilamto a kinaitah um ding jong phal louva tia hi genthei tah a hinkho i man uva, i um lai tah u. Tua jong Pathen hou kikhopna jong khopi sunga lungna chimtah i nei thei lou ahi. Hiche kivendohna dingin America ten hatah a pan ahin la uva, Jennifer Heller kiti hi vaccine lou kapna a experiment bolna dingin ahung kipedoh in, ama hi ahung lolhin ahile vannoiya COVID jeh a lou kikap masapen hi dinga, ama min hi jihlutna um ding, sutlutna um ding ana hi. Hijeh chun tulai mi tamtah i lunggel u ahung boi tan. Koi ham khat in YouTube ham khat a, aning khat a, hiche vaccine kikap jong hi 666 sung hi ding ahi tia ana sei tamtah aum tan. Hiche hi i hetthem ding u kadei ahi. Ijeh inem itile, Antichrist sahem in number ahin peh ding hi, achal ahiloule akhut jet lam ati ahin, tua vaccine kikap pa hi veilang joh akap u ahi. Hiche number 666, sahem number hi Pathen hou toh kisai ahi a, tunia vaccine i kikap u hi corona natna pat a sochatna ding lampi ahin hol jeh uva i kikap joh u ahi. Hiche vaccine hi lou hattah ana hi in. Lou jing lai uva, hiche kum ni sunga vaccine hung kisemdoh vang hi chu, kichat umtah jong ahi mama hi. Ahile hiche hi, tunia America gam le China gam le Russia gam, gam chom chom atamtah umta jongle, tua India gam a imanchah u Covishield kiti hi koi in ahin mudoh ham itile, Doctor Krishna Ella. Amaho hin hattah a pan ahin lah kit uva, Covaxin ana boldoh kit uva. Hiche Oxford, AstraZeneca kitite toh kiheto a, hattah a pan ahin lah u. Hiche hi, Serum Institute of India, SII. Hiche hi Pune a kona ana semdoh u ahi. Amavang hiche Covid lou hi mandatory, mi jouse kikap teitei ding ti ahipoi. Tahsa dammona jeh a, iham ti a, kadam thei poi, kakho ase e, nati a, tahsa thanatna ho nanei a, nakikap nom lou va hijongle, akhoh poi. Ajeh chu alou hi nailouvin, akivenna ding joh ahi jeh in, iham ti a, dammo veiset jeh a nakikap lou i um tah jongle, akhohna aumpoi. Amavang tulai mi tamtah in, hiche Bible toh amehmat pau vang hi bol lou ding ahi. Ijeh inem, Sahem number 666 kiti hi, Pathen hou toh kisai. Tunia, vaccine kikap hi Covid a kona kivendoh theina ding ahi khah le tia akap u hin, akap jeh uva veilou ding tina jong hi dehlouvin. Hiche jal a hi, iham ti a, mi tamtah i sochat khah u le tia joh ana bol u ahi. Hiche hi chingthei tah a igelkhom ding u akhoh in, tunia hi Sahem number ahipoi. Lou pharmacy a typhoid lou ina kikap ho tobang maimai, polio damdoi don nom lou tobang maimai ahi. Hichun tunia Covaxin iti ho, Covishield iti ho hi, Bible a 666 ding ahipon, Covid natna jeh a kivenna dinga leiset a doctor te ho tamtah kisuto a ana sem joh u ahin, hiche Pathen hou toh akisamkaina umlou ahi. Tunia Sahem number hi ipi jeh a 666 ti hi khatna lhasam. 777, sagi sagi iti phat le Pathen number achamkimna ahi. Hiche ho jeh a hi tuni hin, Covid natna ho jeh a lou ho hi iboi lou ding u. Ajeh chu Bible a ana kisei bangin, Daniel bung 7 chang 25na a, kum khat ham, kum ni ham, kum keh ham tia thaneina ati. English a, a time, a times, and half time. A time kum khat. A times khat sanga tam plural ni, ni le khat akigop le thum, half time kum keh, kum thum le akeh. Chea chu Thuphon bung 11 chang 3na a, keiman kathu hettohsah ni thuneina kapeh ding chule amani chu khao pon akisil lhon a, ni 1200 toh ni 60 sunga thu aseidoh lhon ding ahi. Ni 1260 chu kum thum le akim akeh ma ahi. Hettohsah ni hunga thu asei ding u. 144,000 Israel te numei pasal a kitongkha lou, athengin huhhingna changa, amaho kum sang lenggam a evangelist, missionary a pang ding ho ana hiuvin. Hiche rapture jou jou a Antichrist in leiset a mihem ho toh, Israel mite toh hapta khat kitepna anei ding, Hapta keh khat sunga chu gan thisan a kilhaina jouse jong ahin suhchah hai ding ahi ti hi Daniel bung 9 chang 27 na aseiyin. Hapta khat hi kum 7 equivalent ahin, hapta keh khat hi kum 3 le akeh ma ahi. Rapture jou jou le Antichrist, Christa doudilpa hung potdoh a, hiche chun chamna lhem asem ding, hiche sunga chu hettohsah ni hunga thu asei lhona mi tamtah huhhingna chang ding ahi. Thessalonica thot nina bung 2 chang 1 na pat in, Sopite ho, i Pakaiyu Jesu Christa hung ding le ama koma i kikhop dingu thudol a hichea hi naheng uva kahung tao ahi. Lhagao khat tou sei ahilouleh keiho sei hi ahi, tia thu kisei a konin, hijongle keiho sut hi ahi, tia lekhathot khat tou ahima kon hijongle, lungling lou loi hih helun, Pakai nikho chu ahung lhunga ahitai ti gel lou jenun, lung jong lunggim hih helun, koima imachan kilhep lhahsah hih un. Ajeh chu lhahmangna hung lhung masa ding, chule dan susea chonsepa mangthah chapa chu hung kiphongdoh ding. Ama chu dou a pat ding, Pathen minpu jouse le hou jouse chunga ama kichoisanga, Pathen houin sana jong hung tou a, hung kipathensah ding ahi nalaije. Nakom uva kaum laiya hiti thu ho kasei jouse chu nageldoh lou u ham? Chule ama chu ama phattah a akiphondoh ding, ipin akham ahi nanghon naheuve. Ajeh chu dan suhsetna thuguh chu tua jong hi na atoh jingsa ahi. Lahmanga aum kahsea hi atuh tanga khat uma ahibouve. Chule hiche teng chule dan suse chu hung kiphongdoh ding ahi. Ahinla Pakai Jesun akam hua ama chu atha a, chule ama hung kilah a chu asuhmang ding ahi. Tua hi dan beiya natong Antichrist in na atoh jing. ATM card ilah u, Aadhaar card ilah u, vaccine ikikap ho jong hi 666 a hung potdoh na ding anaitai. Hijongle akham uma, akham chu atutanga um, chuchu lahmanga aum ma a, dan beiya natong atoh ding banga atoh theilou ding ahi. Ahinla, alhem lha dinga mi tamtah hung potna, hiche vaccine chu 666 ahitai, Aadhaar card chu ahitai tia, ajat jat na hin seiya, mi lhem lha ding jong hung ding ahi tia, Thessalonica houbung mite koma Paul in ana thotna a chun aseiyin, hiche atuh tanga, atuh keh a chu lahmanga aum tokah a, dan beiya natong atoh ding banga atoh theilou ding ahi, atin. Hiche dan beiya natong atuh keh chu ipi ham itile Lhagao Theng ahi. Hiche Lhagao Theng chu leiset a itia lahmanga um ding ham iti ahile rapture phat le, rapture phat le tahsan chate jouse jong vanlaijol a lahtou a i um diu ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen la. Hichun tunia vaccine ho, lou le ai, Aadhaar card ho hi 666 hung potdoh vah ding ahitai tina ahin, a 666 ahi naipoi. Ahile chu iti le hiding ham ti hi Jesu rapture a ahung na ding hi koiman kihedoh joulou ahi. Ijeh inem? Matthew 24 chang 36 na chu iga vetna ahile, ahivangin Pa changseh tailou vana vantilte jong, Chapa jong koimachan nikho le anidan tah chu ahepoi. Pathen in athu phatthei eiboh peh hen. Adang jouse kihe a i ati ahile, Jesu ahung ding phat rapture hi a Jesu tah in jong ahet lou ham itile, eiho hi lungsetna khang, grace period a um ihi jeh u ahi. Chapang ho school akai uva, a exam uva, alolhin lou phat uva ahile, grace mark thum ham, li ham, nga ham, oja hon apeh banga, hiche lungsetna khangpa hi grace period ahi jeh a, Jesun keima tah in jong kahet lou ahi, vana panpha asah phat phat na hung ding ati. Tia chu Thessalonica thot 1 bung 4 chang 17 na a, ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujongle eiho ahing nalai amaho chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai toh lamto dinga meikonga tolto a i umkhom ding u, chule chutia chu a imatih chana Pakai toh i umkhom jing ding u ahi. Hallelujah. Jesu ahung phat le rapture a i che diu ahi. Lahmanga um ding. Dan beiya natong atoh theilou chu, atu kium Lhagao Theng. Hiche Lhagao Theng chu lahmanga um ni chu rapture ni ahi ding jeh a, tahsan cha huhhing chate ho hi 666 in eitongkha lou ding ahi. Hallelujah. Aloupi e na. Hia chun suhgentheina phat, rapture jouva kum 7 ana um hi, hiche phat laiya tahsan chate jal a, aphat hi suhchom a um ding ahi. Daniel 14 chang 11 na i vet chun, tantih neilouva kibol pumgo thilto akilahdoh a pat le mi bahgam a pang thet umtah akitundoh a pat nikho 1200 toh ni 90 um nalai ding ahi. Ni 1290 Daniel in ana seipa chu, Pakai Jesu Christa leiset a alen laiya, Matthew 24 chang 21 na ipi hung lhung am? Ijeh inem itile hiche teng chule hesoh genthei khoh chungnung um ding ahi. Chutobang hesoh genthei a chu leiset umtil a pat tugeiyin aumkha hih lai, um jong umlou ding ahi. Chule hiche nikho chu kisuchom lou hile mihem himhim ahinga soh umlou ding ahi. Ahinla lhenchomte jal a anikho chu kisuchom ding ahi. Ni 1290 Pakai in phat ana tep chu lhenchom ho jal a aphat chu nikho chu kisuchom ding ahi, ati a. Hiche nikho chu ijat na suhchom a um ham? Thuphon 12 chang 6 na a, chuin numeinu chu gamthip lama ajam mang tan ahi. Hikoma chu ni 1260 geiya akivahna dinga amanu chu Pathen in mun agotpeh sah ahi. Hichea numeinu ati Israel tahsan chate jammang ho, suhgentheina phatna jammang ho chu, ni 1260 ati a. Ahile Daniel a ni 1290 chu ni 1260 a asuhchom ahile ni 30 hi lhenchomte jal a suhchom a ana um ahi. Hijeh chun nang le kei tahsan chate hin phatah a ingaito ahile, hiche suhgentheina phat hi hung lhung vah ding ahitan, rapture jouva manchah ding tamtah 666 hung potdoh ding ho jong eihon jong ihet phah thei u ahitah jeh in, tunia tahsan chate hin hitobanga Aadhaar card ho, vaccine ho ahi boi louva, ihuhhing nau hi ivetchet thah kit uva, pengthahna dihtah inei uva ahile, rapture nikho le lahtouva i um ding u. Hiche number 666 ho hin tahsan chate ho eisuhmang lou ding ahi. Hichun vannoi leiset a thil lhoh ho jouse jeh a hi lungneo louva, lunglen tah a pan ilah uva, Jesu hi nang le kei lhatsate ho pui dinga hung vah ding ahitai ti geldoh jing koma, hitobang kilhepna ho mai mai jeh a hi boi lou ding le, hitobanga leiset a mite thilse ho jeh a kisuboi louva, panthah ilah uva, hattah a malam ino uva, hitobanga hi nang le kei in rapture nikho a iche theina diuva, ilhagao huhhingna pao joh hi ivet thah dingun Pakai mina ikitem u ahi. Hichun tunia Pathen in ahung lhung ding thil ho eina seipeh te ho a konin gel thah kit utin, phat le nikho anaitan. Hiche ho jouse jal a hi nang le kei in hattah a itahsan nau ituhdet uva, Pathen toh ikikah u hi isem hoi uva, rapture nikho a jao thei ding le hiche 666 a kihop ma a lahmang a pang thei dingin angai ho jouse Pathen in athu hi phatthei eiboh peh tahen. Taute. Hallelujah. Pakai Pathen, namin theng kathangvah un ahi. Dan bei a natong in natong jing jongle, atuki a, akham a Lhagao Theng aumin, hiche Lhagao Theng chu lahmang a aum phat le keiho jong rapture a kahung dingu ahi jeh in, Pakai, hiche leiset a thil lhung ho jeh a kisuboi lou dingin nangin athah in eisuhat uvin lang, rapture nikho a kajao cheh theina diu tahsan chate ho, nathu a kakibulphu nau hi neisuhdet peh a, hattah a pan kalah uva, rapture nikho a nakom kahung lhun theina diuva, angai ho jouse a dinga naphattheibohna huhhingpu Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen.